Aido maksud tu arahan na tu mana ai. Bapak tak suara Ai kuara. mana do bapak ni sekali do na jadi sepatu julota. Ini apa nih? Ini di continue ya. Ya ini ya. Jangan dulu banyak. Nanti hilang. Iya. Sudah. Ay, para teh ketua tim Dana. Anak tak dok. Udah kau teh bolo sonari mata bereng di hutan ngasih semangat surya ka. Nah tua-tua pengen ada kerja. Juga para dok. Dibagi dok. Kira sebiji dok. Masuk tu para alanga dengan tabereng di hutan merda surya kahai potong royo. Jadi rasa di tim Dana nama hanion ucup nio sude. Jadi bolo tapai maru aka totori sebenarnya terlalu lambat babungo Dana itu maksud itu. Jadi perlu adong tong gebrakan baru kan. Itu langsung dia disukun. Nggak bisa yang tim anggota Ania, tim Dana. Arok werek 10 lebih hala kete. 10-2. 10-3. 10-2. Jadi om masih tok parjolo disukun. Sedia sakko itu langsung nama sistem torong nama tong langsung. Sedia na boy kan itu noang. Jadi asarong gambaran tu asa boy semangat wakarongan. Molo tapai do contohna totoripe urasa ala sudak sude boy mabaen ala ni pandemi sonarion. Jadi ikon tumagon nama langsung disukun kan. So kita manuai tim Dana 10 halak. Itu risukun mah sedia na boy ba. Asa isuraton tersoni matong. Jadi adong angka na boy dia kan. Na boy dia itong. Lo. Pas udah kon nih bapak nih sekali se Jakarta. Pacian. Kita 10-2. 10-2. Maksudnya maju perjolo. Kita maju perjolo. Memulai. Sedia na boy. Jadi di data manon, di data sekretaris. Tong pas di akan kita na potensial maju perjolo mungkin nanti. Iya, pas pernah. Untuk sebagai sebagai contoh. Bah, ayo batala itu senari. Bawa aja di sana sekalian ya. Itu aja. Tak pula wai diputuskan mah. Itu keluar kan? Ya. Bawa aja di sana. Ada enggak nih, Pak Dope Hitan nih? Tak pula wai itu, kan sama diputuskan melalui rapat, kan rapat dong kita. 10-2 halak kita main. Kami ada ketua do sekretaris on. Dawat tong. Olan bagian seksi Dana do sudah. Bamar kono tanda tabu tucup wang. Songonon nidokon. Seksi Dana 10 halak 2 juta mah bantuan. Dak songoni to. Dak songoni maksudnya kerelado. Kuno mah ketona. Amang Kapolsek nasaon, surat. Dang boy, dang baru songoni do. Do. Dang natin turut na. Kasi ari na boy do.
Alai di dok kekamangka na itu maksudnya. Asa bui tong diahan no. Ulala, ngamura meng. Anggo isok kita yang muncul ketua baru hira-hira sunang ngali ketua Seksidana. Ngadua lidang roate. Seksidana tadang ro ketua. Dah. Ciao. Namar gotong royong nakingan adong do hang kita par tonggi-tonggi. Adong. Adong do te. Adong. Alai na minggu asal pudang. Olo, boy mat tong asal madong nakingan. Ay tong asa sunna semangat tok kita na beting unak kita do karena unak anu patah semangat sak kita unak anu apalagi pak panitia terus do mabai dorongan akka menggugah semangatnya ka dongata kan terlalu mina di huta alana ngolo sempat dak semangat kita di huta urasa ngolo ahon narang ngasing-ngasing musim lo pendapatnya lagi itu kita kan. Apalagi sunari di hutan nama nuaing na ronggoson alana mailahia manu molosanga gagal maju tarokon. Tapi maju hata kasarna gagal. Di huta ngagabisi hata kita nu. Ai adong mana masa no duita ibaratna ka masa ayah tong. Eso itu rucon akka sakat nasia lau padinggan akka tugunyo pung nan naman no dangi. Jadi itu maksud tu hita pas udah kiasaran nasian bapak ni sekalepi 12 halak babui mah tatunjuk jo hatta jo tatunjuk tabai nakka hatta songon do karena Janji iman. Janji iman. Aku nang jo terjanji iman ayau ulah janji iman terbaru Nazar bu nimu. Pacar but pahu do gawe nang boy soda ima janji iman rope hali suksung takka ay nasumar anggo janji iman nina ikut dipenuhi mah. Karena Silua. Matto. Oke, silua. Tugu rodi. Ada nggak? Asing Jauh. bro. Ay masih luai pe tahu boleh, hampir sama deh. Tupak nahinata, tupak. Hah? Adong do hata lain dak silua, adong do hata lain do napas. Tupak dak tupak. Do guarna teh. Arakku tu ya bahasa Batak napa? Nah tupak nahinata. Ai sia do nya permalang do no malo marah song no bah do Tupak persama. mamain. Tupak tupak mak. Guguan na maratong daw. Bodoh gugur tong bersifat bersifat sama. Tok ripe dua guguan. Ribe di. Oh jadi asing di HP guarna teh. Bodoh guguan tong bersifat sudi anggota sarupa. Oh. Dia mau tupak kan sukarela deh. Cuma tong maksudnya di Papua maksud narik tupak asa. Jadi dia masih dalam teken list dong. Teken list. Hampir-hampir ilo tong, hampir-hampir mirip sih. Hampir mak. Hampir-hampir mirip sih noni.
Terkeles ate. Kalau tekeles pe tau. Ay pajulo par pabu ama sudah anai papodo gini. Ay ngohami 2010 lu ngarok ko kami ya ni ngai cara ti. Kalau ang ubay na para di si 5 juta siya now. Wah, di utang maju ikan no Pak Joa. Anda dulu. Kalau Dari tidak memang- memang tidak Pak. Nah. Beli 5 juta. Nga madok melate sudi pungat memang sudi dong satu melate dua rupiah pedidean. Mulate do imu. Madok melate talai. Songon nedok ni akang ni bapak ni si Kaleb 5 juta saya tetap nama aka pacarnya lagi. Amin. Amin. Ya siap. Tujuannya Rio. Ngomong dulu bang. Langsung, Bah. Tadi mana iba? Wikunarong ko contoh para. Ay malohami parang ngarok ko kami ya ni 2010 lu. Hira-hira nga lupa ingat baru tikin ide. Ngadong daftar ni. Opat talak do pe ame magtikini. Ketua Pak Rona Imana ama ni Kaleb do tau. Olo. 10 juta matikini. Olo. 10 setengah. Oh, tikin ide. Olo. Berarti Maksud saudara. tu buti. Maksud tu buti bah. Dingkad do na do ni par bapak ni Scarlett. Alai le maju waktu dia usah minggu hari Sabtu na nang Roma jo kita saya boy langsung ni transfer. Nakbola to. Nakbola transfer Jo. Daw ngau kalau ni do ba. Wih, borak do ya. Karida mai. Langsung manut karida. Asal maju catatan. Oh. Lo daw alana dia. Dahong ngurus ini no teknik na para dan jalan non tulungan nasi. Oh lo elas hari Sabtu na nang jum meeting nung nga ba upasahat. Nga tari dia radia hatta ima songon. Aduh karena teh. Tupak maning mak. Silua kan? Silua do. Nah udah buti do tong para. Dia mau songoni no teknik na. Gabe dipikir doang na songoni cara na to. Borak doi. Dan istilahnya molo hari Sabtu anong do pe kesempatan maksud tu di si ola no patalak kita kodo jonian nanggo 5 halap sama sinareo no palak kasa semengguga semangat yakin madang Nga masuk non ang kita. Masuk ang kita non. bisa di Pos. ayang go pergi do teh Sebako. Sebako Tangerang do teh na sida Bekasi. Bekasi horas pumar di pos pangati do mitna horas bapak Rica Olip. buka jo sauti masker mi unang tertutup perminigian Profil do pe. Oke, ini mana? Ini mana be ngado be ay sunna muda na sa minggu no bereng bapak ni si Olip. Sunna muda ay dia do sarana. Baju suaram. Oi. Lagi connect do pe. Anggo pembaci parkilan don. Ay maluduk baju pang dohot situata. Pangulu suami. Ay tormekel don no benon. Miki pangulu jo Pauli. Mater bemikna. Mater bemikna. Oke, Hai, ma. Nggak. Ngombe. Horas sama horas. Horas. Langsung dasar ber sekam siya ni. Makana masuk. Harus. Sunna Wala ko sa so isi. sa minggu ku bereng ba. Babang,
Kenapa soniku? Ay, lo posor ya udah. Oh, badai. Tahu di ba? Araw lang yan lang yamu. Ay, lepo so bering ba. Ay bapak ni sioli duno ay ngono aku. Opo naman ako. Ay nung nga ay termasuk do seksidiana na sida te bapak sioli pate. Daw. Tahu. Na nasarong daw berang di Jumi masuk. Ba jadi mau tak mau ko na masuk. Magbigi. Malati ma diang kiduli. Poparannya putta mardipos. Dang di ju to di roha di ju todi kani mau naik ngon. Ide pasti. Gimana? Ang di mata di roha di. Do maju bapak ni siuli baik seksidiana sen mardipos ba. Asa dong sa mardipos. Si Roldin. Si Rolling do. Alay kurang do memang bahasa ba mata senai. Wah, pamas mana? Ate ba mata gimana? Dak pala gabi si Dana abang. Penting orang metilo. Oh, lo asason na semangat Jorhi ta sude masih beta-beta nang gudanau muramon. Gudanau. Oh. Jadi molo di sido bapak ni sioli ayami pega semangat daki nganek tutuan namian namon. Masa? Ido alaya termuncul dah ba. Persipako bapak ni sioli Partangerang Bekasi Pak Roman nom se situa par Jakarta muse ngawar do bekam semuna. Ayan na hubereng do. Bada lasarong seduk berdipes hubereng na raka. Wato masuk may iba. Oh melati memang. Ala di bayan masih kidiana musa ada teh. Masuna mana bay si Roldin detong Pak Oli. Mardipos. Halo na ba? Manang nasi ato, mang nasi gonggo. Ay, pitaw kamu. Aw, siya happy aw. Si repot. Si repot pa aw. Alay kon suron no ni mana. Minggu depan kon dohot jum. Bayi datang dah. Oh. Teleponan dia bang kan iro kan. Beber mas, saya orang dah udah alah. Ay napa si teleponnya bang kan masuk daw. Tidak do monitor siya kam. Oh, ido pasti. Ayun na si Danau tong do repot waktu tu si kan iro kan. Si Gongkom masih main. Bapak Ahad ya korni Pak Ahad. Pak Willy. Pak Willy. Tabajo sejen. Oke. Pak Willy ate. Iya. Gom itu teh gom. Gom atau Pak Willy sana Mardipos mai. Oke, enggak. Kata bisa ada kan? Berarti nggak 10 tolu kita. 10 tolu. Songon nedok ni bapak ni si nggak lupa. Papua Nugini. Pas Kaleb. Bang ata basanay nangi. Na potensial. Utong. Ngata basanay. Ay ura sa nga ding gabi ba na do usul nay. Pos maramu na huwa pe unang jo ahay badawari satu boy ma nyidokot songon sani besar diri nangi. Melati ma di dorongan ni bapak ni si Kaleb udah melihat dorongan tuhita seksi dana dangi asasuna gudang cuma maksud tu mabegi mulu buyar satu waktu mulu be ba melati ba bapak ni bapak ni si Kaleb buyar satu ya orang kuduga rakyat tersono pendapat betul jadi Tahu banget. Kalau nggak semangat di hutan. Bilang jadi naraku. Imada. Maksud tu na adong do koordinasi dongan na songono na memang dak sampai tu soni dekku tu seksi dana songono tabainong. Dak alai hira perkiraku mendekati bulan 2 bulan jam mas songono alai nadeng kemon nadeng kadang do tahap nah. Dang mukti pilotan no ni barak na punguata mulu mendekati bulan 12
Dan minimal kan soalnya ada koni 10 juta kan ikut terkumpul. Kan itu rencana tak itu kan? Tidak, ima jo minimal namai. Minimal 10 juta. Tapi sonari mau lo ditabirin dan data 24 juta dope kan? Nah, nggak 20 saja doh, Pe. 24 mau lu maksud tuh. Oh, iya pas. 20 sada. Olo tabana siak kamu nai sisa 10 sada nggak sedia. 82 metong mulai dok. 22. 22. Ba iman nih ngaman dekaten non. Orang cair be. Aku nang dak cair atong ikut cair doa. Turi cair betul. Ikut cair do. Jadi maksud tu dang lubing ke sunguni bapak ni kalep kira-kira mendekati ahun anu kita seksi dana semambayana daw. Urasa nga boy sonari parala na. Bulan 12 kan stokin naik nama. 3 bulan naik nama. Terasa bemu. Jadi Iya. maksudnya mulot juga ada tung adong data sonari. Adong akka janji ni akka dongan. Nga boy dicicil 3 bulan. Itu tung masukna. Iya, cicil. Boy yakin mabain nah nih mau pada takap batu pertama. Jadi panitia be ngarong istilahnya songon pegangan bahwa sana ngarong data to. Asera ngarong hebengi walaupun belum yang disetor dobe kan itu naik. Olo. Oh, Ale ngarong iya, keyakinan to. Masongon na arong hapor siyaon. nading gede nauli hiad do memang i. Jadi anggo au sendiri ala baru mau bagi pendapatan seksi dana. Awar satu buat kesimpulan sianau molo songoni duda dang adong ben no bulan 12 aya perkiraku mendekati bulan 12-an. Dang mu kipailon nami be ahaton ima songon aku plenikku yan. Alana manang buape nonon uloto bahita la ke pengurus do nagabe memikir ahon terutama seksi dana mau tak mau ima alana widok ketua 60 juta ba sedia manon mendekati tanggal bulan Desember uloto ba kon isi menurut betul-betul ala dok songoni pendapat sonari ba nauli dotongi maksud tu nauli hian ala dang na terlampau pagi dope songoni maksud tu tabai syarat tahulani duda Tahu ah. Ngapas besonari para ala na bulan 12 anon. Nga buyar be musya haikan karena marnatal na mahani solman non. Pengeluaran nga beda. Ngarong musya ka pengeluaran na baru. putih ternyata dang dapat ono pulan no ngatabain non bama menurut tamu se marahada no mandongkrak dan muse jadi nama kita berangkat muse ai maju sedia mita no berangkat ai songoni barakna pitu batu martidi sada doa bapen no keputusan na kok kita doan no keputusan nyon pengurus dohot seksi dana sudi nagabe mapul hon betul-betul iman non kesim molo sana pendapat molo uranapi dan tu bulan 12 sudah alana molo naksangan non tabay guat tan no sonari taruh ngane didok nga tahu dokumen non berarti baman non berarti nga selesai bin non hira-hira tanggung jawab siap kita bama sedia mangusin no karoroda na tabay odo nagabi si pikiran non tu bulan 12 maksud tu Sebenarnya boy mang musya tong di tabere nga kadongan na potensial musya iba masuk matu tim dana kon nagurang dutok sebenarnya haon anggota haon baru mah boy
Dang boy ulan 10 halak mangna 20 halak. Ku boy na 30 dapat. Tim, sada tim danai. Karena berkepanjangan dono sampai pembangunan tugu kan. Jadi memang dang boy holan sebatas peledakan batu pertama non kan. Ai pas di pacia di alanam. Kan bertahap don nuloto bertapian. Ono pulu holan no peletaka do mungkin tanggal para julu manang na pundasi mabentengi iman wae ngono no dangi mabenteng na dan dangarong do pe ibaratna na 1 jam. Jadi hola tahap pertama ikut terkumpul ono pulun. Ibaratna ngono songoni besar diri no kare Sabtu na nang rohu bae na hakku ya mungkin sebatas songoni na matanggung jawab. Kita dia menuluat temu non dana. Soalnya betul apa? Jadi kan langkah demi langkah kan kau dulu di bereng goto di Bamajo baru dievaluasi mau sih tersongong itu. Ido, pas di nih. Ubarak okan Soal langkah kamu motor panik tabai Majo. Tersongong itu. Ay barak dakara potak kita nomor suku-sukunya parai. Dakalusak kita ini. Ido maksud. Ido maksudku. Alay ba? Hira-hira selesai molo tarok nano kita seksi alay molate ma di bapak ni si Hasian Jakarta ngalihat pendapat mungkin tu tahap-tahap selanjutnya non paman no memikir musik ita mabenotan no musik hata apa yang musik gue tok musik habisan nih hira-hira sebenarnya tong bodo banyak tersonon pra cetak memang na kalender baru mang na kaos halada itu jadi dijual mau tu anggota kan sebenarnya kurang duit deh sebenarnya nak bui mah babu modana pasian ayaw nga hira rencanahon molo rodo bulan 12 hita manang na 3% pesep pungataro o perkirahan di waktu kubui terkumpul dana sekian alai do catatan gudang do cara hita mungkin nga gudak ta pengalaman ta mungkin di berorganisasi olo do ngata alani torok na manang na siap pangarakto songon dilean songon na dekon ni akang ni berakian manang na kaus manang na dilelang waktu bulan saya yakin percaya bui terkumpul nakpe sokon tadisi alai ngadong di surat menyurat bui terkumpul alai ke Roma manang na 3% no di ulau nida ngahirarok filiku mabay songoni biar mau rugi mabay na finadar manu saksang dohot na segala macam tamodif may mana bagag bolosoi barak na langsung tertunjuk bapak ni si Olip sian Bekasi saksang nyon pakai na bayar 500.000 contohna alana gurang do pehita mungkin disi doho takadongan mulu di BG akanatoro apalagi kita siap pangarato adong do semangat na pasti mau baik soal ide muna dek yang akak sian Jakarta memang ada kurencana ni alayo kerodon non bulan tanggal 30 bado ide tamabain rosudien non nak pesadari pe waktu do tujuan di siman tabain waktuna do cara mengumpulkan dana tabain manang na ta borderu los manang na kaus ta cetak manak sipanganon ta siap pun au nga bercita-cita si mabay songni bercita nakpe barak nau sendiri mengeluarkan dana potong manuk na pinadar baik di tempat nasongon hayado karena tempat-tempat nai bagag langsung terlilang di tempat. Molo sorobe mungkin di Jakarta, hulema tuhang gimuna siya ngayan lang yon. Alay
langsung mah ditunjuk 500.000 na pidadar manuk nah, manang na saksang bide sada nyon nason ima caraku akang bapak ni iya macaraku di sana jadi gudang dope mengeluarkan dana non ibaratna tak terduga lau parohodana molo ne dokon yakangen non boy mahulia nga habis bertanggung jawab pun no kulian molo udah kok 5 juta sanau nga habis bertanggung jawab pun non ay yung mana gabi tanda tanya no sanau alana terus terang matok kita molo tabay do hatta songoni berarti danganong ben non tanggung jawab tatu nasing-nasing barangkali awalana jonok tumidan tu takta do ketua bui dong kita tanggal tu ni usaha tanggal 30 nasaro ala ni persiap pemanon buat sosialisasi tu hubungan ni si salada tu bui rotu tak nak utusan ala namun lu dipigi si Pak Tamerlilang apalagi yakin akang kubui terkumpul dana ido molo ide sana setabi sudah molo ide sana molo rokona ya nasau sanau senari ngasai be bama wala ni non putus maitan non parodana jadi molo tanggal 30 roda rakat sa Jakarta non ate Memiring situasi mah perah ai mana do jadi au nga pastiin no kusahon ikon roda tuhuta alana manang buape ngata titiari de bada ngam kelepas tangan kita alana terbuka mahita piga mahita pengurus nuaing di son negabi tumpuan di atau di Pajung Joko di Tugoton go sanga songot terus terang doko sekretaris sanga 5 sekretaris hancur sudi sanga 5 ketua hancur be tapi anggo kita mungkin panorobi do semua bahasa diri bamolate banga jum alenggo sekretaris langsung doang jupita na zona ba lujanete sekretaris ni harga mahal lujanai lo melate akang ni ngono ai do ngaluja ima benda ba sana ulala molo udokon senari sana ngahira-hira ngaselesai be tanggung jawab hira ima na udikir ngai tapi idina kingani songon na di hutan ataba ini manang buape kebainot tadi yang di hutan nakpe waktu 1 jam 10 jawab pengudana ya terkumpul langsung kita mungkin tu pangarat nomor subuh rota langsung tapi ralhon manang jum meeting kan nakpe hanggina di san majalo alai adung danai ngamasuk molo pikiraku molo waktu pesta hitan nonikon bui terkumpul dana dak pola 5 juta yakin aku molo pikiraku instik kuda alai tapol semado dinggada bado carana tu parhuta dangi pembawa acara no lau parodata manang natabayan no manotor di siak keburutan na sinoni bata subang alai do catatan baik babungan no tu kasta kan olan manotor anu kaburute sisi martuba-tuba terlibai ngolnai bana ter rohamu na ngaro terkumpul sekian itu maksud tuda akang par Jakarta par Papua gini ya sepatu lo lupa pengkuaranna jadi baru irada molo tadi waktu sih sebenarnya peran molo tabayan non songon akalilang di huta bodoh di buat serkasan noni untuk modalnya. Jadi serkas dotong, serkas dibain baru non mulai tukas kan mulu orang dabu sadia. Bana ulidak pula masalah dah mulu. Alana langsung putusan noni barang nahita talian na potensialon na sama masanau. Ya terbuka mau sama di besar diri. Baman no parodana, ulian mana so habis bertanggung jawabku berarti. Naraku manon. Mau nang matukar tanggung jawab dah sampai selesai. Ai ima daung na pula liano do pikiran ni batur satu malai. Nasa tolak nagugu itu. Na tolak nagugu. Jadi pola ni do pikiri.
Yang masalah memang jadi nilai anan non hatta songok kita pertahanan seksi dana mungkin nga gabe ina ma pinis-pinis na terakhir non lau parodana udang di hurasa songon lakam akang dikirim akak sana ni barak na gabe aksesoris na bu itu hutan non ngai kirim ba nilai lakot di sini non akan mendatangkan ikan perlu dana tong si anak kang tapi ngadong dilihat jo saya tabah memang pacarian tak pula masalah bu itu ni saya tabah pacarian dong itu maksud tuh jadi molo memang songon itu keputusan ikon langsung kita perseksi dana lau mabayna hatta ana ring gedutong tak pula masalah tak pula Boy mano di tarabotom seminggu debat to karongan mang nasong dia. Alai ima jo songon pendapat sianawi maksud tu asarong dotong sebagai dorongan to karongan itu tong. Saya ada baru nomor 2 mesti asarong saya ada pegangan di panitia. Nak saya melubuk tarutok nak ada narong danau kan. Jadi buti-buti itu tong. Songon sada harut tong sada jaminan soni ngarong angka kan pas di memang molo alai bayi mah pendapat molo sianiba sendiri molo memang harus tato tuon senari kita piga hala iso nggak bui dongat tanasing kin akaseksi dana bui mungkin itu manangah dan bui do beta dan ta simpulon na sida Tong boy makari minggu ikan boy matong menyusut di mana di listnya kan daftar ni karni tupak ba pasal diisin nok kan ay namura may jadi molo songoni ba sendiri da ba songon na hodokot sidet yani alana gabe molo lian anu tanggung jawab puna sai ya songon nak yani aku terus terang mau dok nggak harus bertanggung jawab pu terus serah ma ibarat nadoda mengikuti alai pelani nama tanggung jawab pu 1 tahun 1 tanggal 30 boy masuk tongi alai pasca non kan buat evaluasi musik merapot musik Ebana menot tamusin nama musik itu atau lo kita tuh kita do ringgadi memang na ringgap di kurasa mulai sendiri au lebih mungkin dengan pikiran do tenaga do materi mungkin menjelang tanggal 30 gurang doaka mungkin si bainota aka inovasi-inovasi nabui parodana mungkin akana songon sepele-sepele atau ya pola teh dia gabi senuang kasih nih segala macam ningon buidu ibaratna merpikir molo arung lupa cari kan songon ini matong molo sipata molo semangat nih bana membangun asal menjadi tehen senorwa bolan au sekretaris luar biasa au terus terang iba ngagudak pengorganisasi iba alana sanga meles sekretaris meles ketua bendahara tidak transparan itu ranong om mabutirnia aleh berek satu sonari luar biasa transparan dusudi transparan kian terutama di segala di dana di bendahara molo so transparan lau mengeluar honak ke dana tu hai odo menjadi hasil organisasi imatong ayana tuluman no pucukna organisasi alana sanga salah mengendali unatong dinatulun ba salah do sudi lutan punguan sudi salah omana tajaga betul di hatta sampai jongjok tugutong so tungadong nagabe marumut-umut manang na aya satabi tadang adong nia satu sonari lasdor curiga mencurigai
transparan do alana jama sonari kan ngatabi ngaka di laporata salada tu ke atas semua sudah kan rido ditong transparan jadi na masuk pe na keluar pe satu sonari urasa pendengarong lebih na keluar apalagi proposal ngadi bain sekretaris taubereng do inatai akan ngima makato-koto hektar na ubereng di mijai au daftar bereng au saya ubereng bah ini mana naing na do nasi sampai malam karijo na rakku lembur do dibayar mana do uang lembur nih do dibayar mana do akan itu apa membayar ati dang nasa kasta tapi dibuat ati iya Akang Budi bayar uang libur nih sekretaris. Bah, gak terbalik ati. Itu. Melati mas. Saya dapuk mania buru na atau ulat buru na margana itu puluh na song ni bah. Nangi? Nah itu dah. Itu dah. Kurasa song ni mah mulu pendapat sana. Dak pola Pak Sion Jo. Jakarta ada masalah ada perulai. Dengan sifat membangun. Pasal jo tu Pak Olive pendapatnya. Apa Oli hilang timbul ngadi. Isi lu bagaimana? Ay molo sianau, memang molo binereng nagotong royongi. Kompak na luar biasa. Memang di situasi sonari do mungkin kendala masalah keuangan kan irangkan. Jadi aing proposal tu tiap opu ngarong di pekaluar sekretaris. Dari grup itu PT. Ikon ini tengah bangsa ada. Jadi boy mabukti honon pinangiro nyata tu tiap per orang kan ironai. Asa boy majalo dana iba. Molo songono do hata tu hata. Kurangnya kita tersoni datale molo tini do proposal live tu jabuna di samping totok ri. Mungkin akan berkarohana. Maksudnya tertulis Pak Olive. Lo. Ikut tertulis datang. Buti matong kaboy mari kirim dasan WA. Matong print disan. Ay matto, dia kan di kan. Di primer yamu. Berani pabuah non. Bang dong di WA grup to. Nah di grupi mulai do. Alai ba kirim aja tong Pak Sekretaris Tuibana langsung. Jadi beda otomatis. Di Japri. Oke. Alai primer no Pak Oli. Pindah orang mah, ba proposal tuita. Prima Kita subangan dengan peltotok ribet tersoni do nai. Itu dah. Jah masih atau horokku. Sorokku itu proposal na. Kadi do nai. Enak kita jum, tepat orang tua lai asenarong pindah turuhon. Jadi akan masalah usul nak ini masalah mabain menebai dana. Berarti ikut keluar madana ni uang kas tersoni do nai ka para dana. Ya kido hita na kembali musi dana ina pe sonari tong do susah paron dana itu to. Unang salto pakaluaron na pe belum tentu sudah jolma mau menerima. Sudah ketotok riber sonari tong susah itu tong unda to pakaluar dana mengharapkan akan naruh hita tapi belum tentu sudah raw. Memang pendapat nih Bapak Nisioli pun luar biasa do pendapat nobah lama. Saya pas nih Bapak Nisioli pun. Ini tersoni mah moderator bah. Dua bang sekretaris. Ketua pendapat kami tersoni mah. Kita dipindah sama tahu musena. Pas di malah tema Pak Olip. Lihat namu. Alai mono sekretaris tangaira diliara dibagi proposali. Aira dibagi. Nasahat be. Alana melalui WA penga terida sudah. Ayang gunung ibaratna nama kirim. Itu berapa sugi di pasar. Boy mana? Di Japri di mana? Bukan pasar, berapa sugi di pasar. Boy mau Japri mana Pak Olip? Rasa cetak, mana tahu orang mana. Tadi doga. Iya. Lo. Kesori do beno.
Ayala na holok hata tu hata na karong bukti. Rea guru jol ma. Ali mo nga tiniyop. Bah, ngasa hata pituhan proposal. Kan itu kan? Olo. Ayala na Ini. mo di grup. Belum tentu sudah anggotai membuka WA. Ono rasa diliwat ton. Ala ni gudang ni grupon WA. Atar Sony mah ba kami masuk ke job. Tidak sama tu moderator do gitu sekretaris. Melati ma Bapak Olip ay tongdo patsir di akka saramunay parane putamar di pos. Alay songon na idok ndakian akang niba par Jakarta. Patsir di memang molo iba sendiri molo hudok ko na no sunari songoni. Ay do. Nga ba hira-hira nga abuin non 1 bulan 2 bulan so selesai non tapain udah kon sana 5 juta non ibarat nga saya tanggung jawab puna songoni ba hira odon na yang nagabi problem pikirin main nga selesai tanggung jawab jadi bama mesti memutar dana hitanon lao parohonan nungsi hanya memancing tudung atado atau hira-hira itu no pikirin main. Alana mulu 12 kita seksi dana belum tentu boy mungkin songon dangna mangaroro akka puro-puro ni dongan iba songon mungkin natadok kono no tuh lagi boy do no kalaki mangihutung manangna boy majono itu sih imana senari na agabe problem. Bang Gia matong. Ang Gia mah, ayo, ay tangyang guna tabay to. Ay tong. Tangi maksud tu tangyang do tong. Jadi alay ulala memang dinggan do pendapati. Alay dang hari Sabtu taputut cunan noni songoni kira-kira tarison juki tua junanan par Kalimantan Barat jo. Ala anak ta siya sa tabi jo. Sabuin non gabi. Audak bola mo hira jolo tu sido saruba hira jolo do tu par Jakarta gua bila berluan noni barak na dakar satu ke ngani nia dangi tak bola namu ai melati ma pendapat ni audak kudu gede songoni jalo langsung pendapat alai melati ma nga haru karena semen Padang ngama ai pikiri sebelum berbuat ngalang semetong nangi orang lain belum memikirkan kami sudah berbuat nah ai matong jadi au abi ai do kokit melati mai terro do jung akang parahani par Jakarta par Bonegini ngai suka binasi dia melati mai do konau pas di seksi donator nasi dia alai mau lubuy hari Sabtu Roma tong akang ai sima ta putu cedang ro bata tutuon di sima. Ropia. Roma da do hormat maju pangido tu akak par Jakarta ko nomor 1. Perbatam di mana? Namura mau ketua mulau ada pula do bela perlu. Perbatam di mana? Perbatam do. Perbatam do di mana? Bakat. Batam ai baya di jonok do baya ngalem jonok. Dak numeng ke kurara kini songoni. Oke. Lima tabutu cuma hari Sabtu Jumpita di sima jo akang Perbatam par Jakarta par Bonegini tu lumayan lokko jo tanah sida jo. Alias semangat ate. Ada orang mau dang nagabi baratna dang menulupi di rencanata. Ate Pak Olip. Termotivasi majo Pak Bapak ni si Willy asa do tar Sabtu. Oke. Odo holani do konota sonari memotivasi do ngatai ko hari Sabtu. Jadi arau pena. Olo. Bapak si Isero, si Roldin. Oke.
Pak Ika. Tetap ini dok penanongan. Dak pola tadok ko setabi juga tu dak pola tadok kon na songo pendapat ni par Jakarta dak ya pendapat ta. Adong na perluhian. Seksi Molo- hari Sabtu. Mula atong apa rama Japri lagi sudi. Ayah udah sanga si pata buama Aido. ka. Marpilita doon no lo tu kapol versan no medyo no wahan no nga gabi. Nah, itu tuh jadi Sekjen manok Mas Sekjen. basejen naman na tumak kasalana. Sekjen Mas Sekjen. Piring do si mga nasi dia tu punguan non. Betul-betul. Dang nama dulu dalu yau ibarat na songon na hudok kok kinian. Iko pat dak pola siya na patu paok kudo pasilas ni rohani molo pesta 30-on manang na ulo salebar tuak ka pengurus. Ngadom ni atu songon ni bagasan memoriku. Ima na upikiri sada. Iko lianok kudo semangat no pengurus molorona si dia tanggal 30-on. Kukuliah do nanggo salebar ulos tu na sida. Ima apa ide-ide na dong jauh par Jakarta bapaknya ima ideku. Alana manang wape nilainya mungkin dak sedia alahi tak ada Batak. Jadi di pasah na tua-tua no panasehat di si aido luar biasa tong. Ima ada alai dak pula si bikin nasi dia sebetulnya nalai ya oma akka niatu na tulus. Naso binigi na mazon ni mo manian. Naso binigi na mazon. Unang maju di PJ penguruson. Lo. Manang guape dang lupa hami batu akka gora-gora ni terus semangat ni ketua. Sangat melep. Laut tu son. Kamu memerlukan dana dari minyak. Laut tu sipako, laut tu wadu mangalului. Wadu mut tos ditari. Mutul sana laut tu sedu. Telepon tu sedu, mutul tu solau. Akhirnya kan terlaksana do rencana tahun. Tapi do tong iba pe memang nak pula buruk kuliah wako. Alai di semangat ya tong. Bah, gabe olo gabe 100% mai iba semangat ni betul. Jadinya. Ala lagi kali na sorong be na so terjua be ke region iba jumi tiksipata. Menjadi tinggal ukuran. Sampai songonon di kantor kan betul dah disoda di kantor. Alai suatu si memasang komputer di dia doang nani pusat pujo operator. Imat tong semangat ni batu punguan nak sampai akka pengurusan nong gabi pasal padeli saya maro tu bagas roa. Alai yakin dah tu kita berjuang besar do kita studio. Berjuang besar betul. Dang alani molo hada dari risi sawoti ka adok PH dang adong memang di grup tak. Dangan gabi dibuat turuhanai, dangan buat turuhan. Ayo pendapat tak adong do na latar belakang pendidikan na sarjana, latar pendidikan na songon di huta adong do mungkin na mungkin songonon. Adang na pula marah. Masing-masing do kita punya latar belakang pendapat do pemikiran. Adong do na tajok patana, adong do mungkin na hatana jiwa-jiwa membangun, adong do langsung mematahun. Ya jadi mulu ber pengurus, tak pula adong gabi ya. Songon hotang ni pulos-pulos hotang di pulos-pulos ni BBB na karena una kamu madeling kurang do tudus na ayo hotang ni pulos-pulos sini kira nang nami jalur macam lagi nah una kamu madele gudang do tudus na. Pola ni do tami aku tu pengurus. Ketua sekretariat ko bedahara wala nama remae bang di dakola wanggo. Ona do tong motor na to. Sanga meles daki pasing de. Uya disadari di salada tu. Ngale mas biao. Alayong gadong do taingok maju manna las roha. Adangi. Adong manubang bahita marespons dira. Kajabri langsung. Taha turun tahu kirim. Mulai tema saya luna pacar muna. Terlangsung mai sudah kan. Holan 5 halak kita sian pengurusan komentari ngalas rohana. Ayo lurus songon ni di grup ta dikirim songon 100.000 berat nah. Ala na so tikido kirim lah corong na marespon na. Madilim ni mana. Madilim. Alai serupiah pe dikirim.
Ya kinda percaya tadok ma mulate ma akka ngamang saya itu tabana paceremuna. Ai ter rodong seno ni tugu-tuguro. Ido maksud tu ketua. Jadi mulate mga ison Bapak Nisi Kalib sa Jakarta. Maca lah cier roh anak roh aku sendiri lah cier roh aku so. Daku tak derkingan, ai do derkingan. Ai sudah sepudenan. Oh do HP na saya dokon ni ketua HP na di Papua Nugini. Alai perbedaan waktu gabe dang dapot di mana roh. Alai saya saborngin las roh minggu na roh di Batam do. Tabudo tong kan. Iya. Kuido, alai usaha majoda akang da minggu na roh teh Sabtu teh. Olo para olo. Usaha na das online komunai terlempar langsung. Alai sekretaris beta-beta ima jo halaki nanggoro tetua akka dong atas sudete. Unang pala tabawa jo ide songoni. Halo. Unang jo tabawa ide ni songoni. Terutama si Bapak ni si Angel si Kalimantan Barat. Dah on ala naon ikonado si Audon jadi mungkin ubal kesakitan non do san Bapak ni si Kalib siana si Jakarta dilihat di mana non. Alai songon ide songon sidak yang itabai. Ya apa aku sangka betul, aku sangka jalur rakyat songon ni. Ulah gak ngarong do koordinasi no yang naraku. Alai mulati mah ngadong ide. Aido do kodakian semen padang doang guna si de Jakarta. Sebetulnya na lahir di hutan do juga lahir di Jakarta. Sepatu jolo do na sida. Adanya ketua ya do lengko itu ayo di itu kuah. Biarin itu so. Ayo lah menghitung-hitung do biarin. Do na biarin sih. Dang na payah sesona hotbau. Kata Jadi begitu dak cocok kira-kira sama ni. Nggak cocok deh. Kadang Ade Bapak ni Olip. Kalib si Jakarta ta sukut jona sida. Waduh hira-hira cocok do. Nggak pas be parah hari Sabtu mata putus so mudah-mudahan ro kadang masih Sabtu. Oh lo asa boy saling bertukar pikiran. Antara buti sawati. Jadi soalnya anggon nak ngaboy majuan konsep tadi. Mungkin orang do songon akka bado nok kunai. Ketidaksepahaman mungkin sehingga kadang tapi dang rokan. Jadi lau sino na tapa hipu-hipu tong ka padapot. Asalam tu sadar paling akka rohat tabi sebagasan lau mangulau kan. Jadi tu Bapak Syurip na nga say Bapak Syurip duraro mga rupiak kapunguan noon. Bahwa na masuk kuno ng giya. Atar songodiero di beri-beri. Karing waktu kesepahamat ta. Asa unang ragu betok kita niyan. Lau melangkah tar songonima. Songon sawatik aha. Perlu tong bayan muson penegasan di hita asa lampos biro hani akka kita marang dia tar songonima. Ay manusia kami ya bang, siya nang araw ang idoli sa kumar dipos. Sesuai dengan konsepta, kami mendukung dong. Betul. Pertanda, bang ngata kesepakati. Jadi orang sedangkan di hutan bintang sendiri di videoi nga gigi halaki paling gato. So nangaring masalah dana ronay. Dito pikir ho. Mono ham sa nagpumar di post. Nga habi ami nga pool. Masalah ka natahatay siya na parju. Halo. Dakpala rego hamu be tuhami ang gidudim. Da. Masalah kabertadday. Sisure na sepakati waktu di Jakarta. Gua nggak pas be na. Dakpala rego biha mo tuhami ni ngom matahe. Masalah dana ron na agak susah alani situasyon. Pamula temadi ang giduli pumar di pos. Jadi opet tong macay na porlu sebetulnya. Waman wae ngetong molo
dakar di sini pero hadang itu naik nau mangulau nak kesiulaun ya bolo nga tulus ya roh hadang ini nau mangulau pi bakat tabulu bekerja dengan hati nau metong ya bolo nga ya roha ya mangulau pi daba dan gabi merasa terasa beban atau kan Oke. itu toh jadi nggak bagak be baka sayang kia ma lampu sadana kita selalu na parlo kita sadada tu ba mungkin suatu parano kita saulilingan non babu itu pe kita masih patorangan masih palian roh hadangi mularang dupiak karena terganjal di bagasarang nabi masih patorangan kita alai ba nian ba roman nian tuak kapunga sisonon anggia mak unang gabiara akala ni halangan ban nasrona sida tasoni manala tabaran king pak moderator Olo melati maka molo bereng akang mungkin bisa pertama na di atau senari dang adong be niat na akka terganjal be kurasa molo bereng do situasi no alana manang buape molo adong niat naso sa ide otomatis dang mungkin mundur be dang mungkin alana ngaulo mailen no tudo masahuta do segala macam dang mungkin be bergerakku dang mungkin sone do koni akang dakingan arung do pinategal dang mungkin be prasaku adong be alana nga maju beon nga diubaki jolma di utata ubegi kabar nga sude madokon tugu ni si Mamora sahaladatu nga berarti nga isio kumardipo sauliling opuni atunu dohot opu marbona contoh molo sempat salah satu opu menarik diri sianon aka menarik diri hata kasarna on the court majonna dang nagabi hatto dang ngai boto na toro bibuka anggo sanga do ibaratna satabi dang nagabi on the court don tarik mundur sada oceano putai dak pulau do kumanang ini naga Jadi melatih mate sian biasa diri majo memang iba pelas do roha mamereng situasi saunari terlumovi me songon na di huta memang mau lebih neret kalahi gotong royong ba iba pe kadang oldo marsisi rebulu ba bano naik tutu hati apalagi songon ni bereng muse we ani pa apul na di terakhiron ba ido imana isi baru hamu pangarato kami nari bona pasugi tong ngatung dos rohanami jadi nani maksud tong si ba sebenarnya ong sada aman di dok sada pukulan no sebenarnya tu hita imana pe mungkin na pasti di bote mandu situasi dalam hal on molosong na sendiri na pasti imana rengoti tu akka parhepengo me situasi bah di son ngabui tempat na pe perhepengo suara teridal pe ido mungkin kesimpulan ni pakatem na binan ni mana di WA jadi song-song ni dotong yang melatih dotong ba songon na do ni anggidoli pa olip nasa Bekasi memang ido imana pe naking di si nakpula ragu hamu akang nami ina ba iba pelas dorohasi ba memang ido tutu nani harapon ba artina tong nangarong be keraguan jala hami pe ya tang ragu be hami dalam hal on na pasti ikotong do sukses na tertuju na tananek taulah honon jadi molosong na tar siluan naking ba sebenarnya Toparani Bapak Erik bulan 5 2010 lalu ngau baik kanyo. Datanya memang tetap doa dong. Bulan 5 tahun 2010 lalu kebetulan naso boy continue do mana. Ola pada saat di sido istilahna so
dan berkesinambungan. Jadi saya ngia mak tu lamu tu positif na tu minggu na nengro songon istilah na tabainon silua molona silua tupak dipakatayon terserah da penting buah masa marsilia rohana behita. Jadi tersongon abe tongdo tanggapi nak nedok ni Pak Erik perihal misalnya adong pasatu di si dia kahita misalnya sedia pe ya tarok mah meliate kalau nido rasa i sangat mendukung do rasa sangat mendorong tu pribadi seseorang. Nah pasti lasdor hana mulu dihamulatehon di pasaan nasida dia ka sileo-leon nasida nalang madopahi dia ka ulat tahun. Rasa terima rasa naboy pasabah melate marita. Ay mada, melate madiakak sekretaris ido labana hitana jummiton si buru puas si buru bakara. Duk puas cita dan adong bemara. Pasien. Jala gudang do ide-ide mungkin nasu bui iba sendiri bui di botolongan. Alana do hita ka di pangarat tabi gudang do mungkin ta alami hak kadongan manang punguan nambah baik tubuh pe di huta. Bado cara nasida. Kan gudang do pengalaman di ban nasida. Memang tasadari do hita peparan ni putta sahaladatu. Memang ya do kono mak dilihat do gudak pasu-pasu tu hita. Gudak. Alai dak songom marga nasing do pe na gudak potensial molo hola pepunguhon ibarat na ono 10 juta molo marga nasi kurasa adong doina langsung saha lagi mengalia songoni ala mungkin gudang basa-basa dilihat Tuhan tu mana na songoni gudang siam marga nasi contohnya alai ala hita sedang berkembang dope peparan ni putta simamora tujuan nor yang gia ma atau akanya na kota adong akan agabe potensial mungkin agabe songo marga nasi ido tamiakta alai manang bape molo hita songon sapu berbudakia diikat kuat tu hita songon nakki mana ko ni bapak ni si kalip na Jakarta sebetulnya apa cian lemu pikir-pikiri lemu pas dengan do to ngi sebetulnya udah ko pedakian nang nagabe tor holean bubuku na ni asabe tanggung jawabku sebetulnya aka pikiran-pikiran na di pikiran dang nagabe pikiran patah semangat manang down alai sada mangaliat tudongan mungkin asadong dorongan non di pembukuata mailian nasau mailian alai maksud tu di si mulari satu hita piga halak merapungan non mulu adope ibarat nahalina saun piga halak luar biasa aido mede budokon tu akak par bapak si Kalip Jakarta mungkin hari Sabtu tabaima waktu tajum meeting ima langsung materi na si bainota alai unak pola juta babua songon itu kadongata seksidana asabu yang terkumpul minimal bui dapat 20 juta melusan seksidana contoh maksudnya contoh nggak dia tambah 10 2 50 nggak dekati kan ngajono nangi tinggal 3 juta nana masa 60 kan contohnya tahap pertama ido maksud tu rakingan ideki asa gabe disonnya seksidana nasing diba asa gabe bu hita tukar pikiran masalah pemudanan ni lala ido di hari Sabtu naneng Romi hita merpungsi mana ngadong dope pendapat nasing sian akak par Jakarta bapak ni si par Jakarta adong dope kira-kira olah songoni mah jo perah hari Sabtu mah ta diskusi musik melat mak jadi setawi mah molo ya dope pendapat semua pendapat ni bahasa diri na gabe sona mungkin di luar pemikiran tahu nang gabe hita na sering hita dah na tukar pikiran do hita lau apa pemudanon mudah-mudahan di hari Sabtu naneng ro pungu hita manangono pesia 12 halaki ono palak pena boy ujami mungkin nau sendiri ro molo sadong halangan hali suksung hali
ali apa sudah ro. Dari Petongan. Sekali bisa Jakarta ngaro. Mungkin ono palak manak pitu halak pesongon na biasa. Bapak ni sulit. Rodora tadi aliana saja Tangerang nangisan Bekasi. Rodo sama nasida. makupasi. Dikabba ketua do sekretaris non. Kurasa molo seksidana pitu halak pe itata potensialikon papastihon nasaro amalaki mataro kututa. Tutuhatta. Pola ni marapang idot tu sekretaris mabeta-betaya te ala hubering nasida semangat na tinggi do tupungot to. Sehingga mau nang gabi surut, unak patah semangat, jala unang gabi ko berjuang besar do kita. Tanpa pamri do kita tugas datu puton. Dang nataharap put marganasing membantu kita tidak. Kita sendiri dulu memang membantu, memang dak sude mengalir rohana alai unak sape kita ado pakai tanah arogan, na mungkin kasar, na mungkin alani musit ka gabi abasar ngurus ngono down, tetap kita maju. Molo na rokoni dak ketua sekretaris do seksi dana maju, yakin dan percaya pasti jadi. Alai molo di hita patah semangat kita pas perpungat tajumi rokoni satu siap kita peparat dah gabi ol nama moni pasti do bahasa mungkin dangarung be kutana ngasa ada hita boy terwujud tugon. Polani nama tujuata boy mulai paku di pa 30 soalnya rokoni kita tanggal 30 mana apa ya berapa ima hurasa saya tu siap na ita sudi pungan ni kuta salah datu terlalu bina jum meeting apala di porngino. Horas ma ita sudi akang anggiduli niba oparnya kuta maradipos. Saya ditambah itu hatta kata bahasa Butima. Horas ma ita. Ya horas mate. Horas ma. Mate. Horas ma.